La divine volonté, pas à pas, par Safia, petite épouse de l'Esprit Saint. La Reine du Ciel, dans le royaume de la volonté divine, à Luisa Picaretta. Prière quotidienne à la Reine céleste. Au nom du Père qui m'a créé, et du Fils qui m'a racheté, et du Saint-Esprit qui me sanctifie. Amen. Fiat voluntas tua. Reine immaculée, ô céleste maman, en ce mois qui t'est consacré, je me place sur tes genoux maternels, m'abandonnant entre tes bras comme ton enfant chéri, et te demandant avec véhémence la plus grande de toutes les grâces, celle que tu m'admettes à vivre dans le royaume de la divine volonté. Sainte Maman, toi qui es la reine de ce royaume, permets que je vive en tant que ton enfant, que ce royaume soit rempli de tes enfants. Je me confie à toi afin que tu y guides mes pas et que, soutenu par ta main maternelle, tout mon être vive constamment dans la divine volonté. Tu seras ma maman. À toi, ma maman, je confie ma volonté pour que tu l'échanges contre celle de Dieu et qu'ainsi je sois assurée de ne jamais quitter cette divine volonté. Je te prie de m'éclairer afin que je comprenne bien ce qu'est la divine volonté. Amen. Je te salue Marie très pure, conçue sans péché. Le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de tes entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, co-rédemptrice du monde, Mère et Reine de la divine volonté, Immaculée Conception, Mère des vivants et de l'Église, prie pour nous pécheurs de toutes les générations, et veuille répandre l'effet de grâce de ta flamme d'amour à toute l'humanité, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. 4e jour. Le 4e pas fait par la divine volonté en la Reine du Ciel. L'épreuve. L'âme à sa Reine Immaculée. Ma chère maman du ciel, je viens de nouveau sur tes genoux maternels. Rempli du désir d'entendre tes merveilleuses leçons, mon cœur palpite d'amour. Prends-moi dans tes bras, où je vivrai des moments paradisiaques. Je me sens si heureuse. Oh, comme j'aime entendre ta voix. Une vie nouvelle descend dans mon cœur. Parle-moi, et je te promets de mettre en pratique tes enseignements. Leçon de la Reine du Ciel. Mon enfant, si tu savais à quel point j'aime te presser sur mon cœur maternel, en te faisant entendre les secrets de la divine volonté. Ton ardent désir de m'entendre n'est autre que l'écho de mon propre désir de te confier les secrets de mon cœur et te raconter ce que la divine volonté a accompli en moi. Enfant de mon cœur, prête-moi bien attention. Mon cœur de maman veut te confier des secrets qui n'ont encore été révélés à personne sur la terre, parce que le temps prévu par Dieu n'était pas encore venu. Voulant gratifier les créatures de grâces surprenantes non accordées jusqu'à présent, Dieu désire faire connaître aux âmes les splendeurs de sa divine volonté, ainsi que les merveilles qu'elle peut accomplir dans les âmes, si celles-ci acceptent de vivre en elle. Dieu veut me proposer à tous comme modèle, moi qui ai eu l'honneur de vivre ma vie tout entière dans la divine volonté. Sache, mon enfant, qu'aussitôt que je fus conçue et que la Sainte Trinité se trouva en ravissement devant mon petit être, le ciel et la terre firent la fête en mon honneur et me reconnurent comme leur reine. J'étais tellement identifiée avec mon Créateur que je me suis sentie comme investie de la royauté divine. Je ne savais pas distinguer de séparation entre mon Créateur et moi. La divine volonté qui m'animait était la même qui animait les divines personnes. Elle nous rendait inséparables. Tandis que tout était sourire et fête entre la Sainte Trinité et moi, je compris que tout ce qui m'arrivait devait être sanctionné par une épreuve que j'aurais à surmonter. L'épreuve surmontée est la bannière qui proclame la victoire. Elle met en sûreté tous les biens que Dieu désire donner à l'âme,
la rend mûre et la dispose à faire de grandes conquêtes. Je compris la nécessité de cette épreuve et je voulus honorer mon Créateur par un acte de fidélité, allant jusqu'au sacrifice de ma vie en reconnaissance des mers de grâce reçues de Dieu. Comme il est beau de pouvoir dire « Tu m'as aimé et je t'ai aimé » sans avoir traversé l'épreuve. Personne ne peut dire cela. Dieu créateur m'informa que l'homme avait été créé innocent et saint. Pour lui, tout était bonheur. Il avait le contrôle sur toute la création et tous les éléments répondaient à ses souhaits. Comme la divine volonté régnait en Adam, lui aussi était inséparable de son Créateur. Pour pouvoir lui maintenir tous ses droits et ce pouvoir, le Créateur le soumit à une épreuve. Il lui demanda de ne pas toucher à l'un des fruits se trouvant dans le paradis terrestre. Cette épreuve allait confirmer son innocence, sa sainteté et sa fidélité. Mais Adam a échoué le test. N'ayant pas été loyal, Dieu ne pouvait pas lui faire confiance. C'est ainsi qu'il perdit sa royauté, son innocence et sa félicité. Par son refus, il mit toute la création son dessus-dessous. En percevant en Adam et en toute sa descendance la grave méchanceté de la volonté humaine, moi, ta céleste maman, à peine conçue, j'ai pleuré amèrement sur l'homme déchu. Par la suite, la divine volonté me demanda comme épreuve de lui céder ma volonté humaine. Elle me dit « Je ne te demande pas comme à Adam de me concéder un fruit. Non et non. Ce que je te demande, c'est ta propre volonté. Tu la conserveras, mais tu vivras comme ne l'ayant pas. La plaçons sous la domination totale de ma divine volonté, qui sera ta vie et qui pourra disposer de toi à sa convenance. » C'est en me demandant ce don total de ma volonté et en attendant que je prononce mon fiat comme preuve d'acceptation que la divine volonté fit son 4e pas dans mon âme. Demain, quand tu reviendras sur mes genoux, je te ferai part des suites de cette épreuve. Puisque je désire tant que tu imites ta maman, je te conjure de ne jamais rien refuser à Dieu, même si cela doit se répercuter sur toute ta vie. Que tu demeures continuellement fidèle est ce que Dieu attend de toi. Son dessein sur toi, ainsi ton âme pourra devenir un chef-d'œuvre de l'être suprême. L'épreuve surmontée est comme la matière première déposée entre les mains divines pour qu'il puisse agir dans l'âme. Dieu ne sait que faire de ceux qui sont infidèles. L'âme infidèle sème le désordre dans les travaux grandioses de son Créateur. Sois donc attentive, cher enfant. Si tu demeures fidèle dans cette épreuve, tu m'en verras toute heureuse. Ne me cause pas d'inquiétude. Donne-moi ta parole et en conséquence, je te guiderai et te soutiendrai en tout comme mon enfant. L'âme à sa reine immaculée. Sainte Maman, tu sais combien je suis faible. Cependant, tes bienfaits maternels font monter tellement de confiance en moi que j'espère tout de toi et qu'avec toi je me sens en sécurité. Je dépose dans tes mains maternelles les épreuves que Dieu désire me donner, en espérant que tu me donneras les grâces nécessaires pour m'empêcher de ruiner le plan divin sur moi. Petite pratique. Pour m'honorer aujourd'hui, tu viendras 3 fois sur mes genoux maternels et me confieras toutes les souffrances de ton âme et de ton corps. Tu les confieras totalement à ta maman. Elle les bénira pour infuser en toi la force, la lumière et les grâces nécessaires. Oraison jaculatoire. Ô céleste maman, prends-moi dans tes bras et inscris dans mon cœur Fiat, Fiat, Fiat. Amen. Fiat voluntas tua.